I evo mene sa ispred ikone Svetog Nektarija. To je ona ikona koju sam snimila one noći kada sam došla I ova vrata, vidite, su bila zaključena, nisam mogla da uđem. To je bilo prvo, u stvari jedno od mnogih iskušenja koja sam imala tada na putu. Ne kažem da ih sada nisam imala, ali evo, znači ovo je manastir, ovo su konaci. Evo ovako kako se vidi sa ove terase. Dole izgleda. Znači manastir je udaljen od grada 10-ak, u stvari tako 10-ak minuta kolima. Imaju autobus, ide, plaća se 1 euro autobus. Mislim da ide na pola sata, nisam sigurna. Treba da se pita, ali ja sam autobusom isto došla bila. 10 eura je taksi od grada do ovde I može se pozove da dođe po vas ako kasno ostanete. I evo nalazim se sad baš ispred manastira, ali da vam kažem nešto ovde kad dođem, toliko je mirno, tiho I tako se drugačije osjećam. I prosto izgubim reči šta da kažem, nemam šta da kažem u smislu. Imala bih da prenesem osjećanja kao što sam vam u prethodnom videu rekla prošli put kada sam bila, najteže je preneti svoje osjećanja. Tako da uvek želim kao da snimim sve I snimila sam mnogo toga, ja? Ali čekam monahinju Filoteu da mi ispriča o ovom drvetu koje se nalazi. Sada ću da vam snimim, već sam snimila, iznad moštiju Svetog Nektarija. I evo, okrenut ću kameru sada na drugu stranu da snimim dvorište, da vidite kako izgleda manastir. Pokazat ću vam gde je ona soba Svetog Nektarija koju sam snimila, gde se on molio Presvetoj Bogorodici. Preporučujem da pogledate prethodne videe, a evo ja ću da vam pokažem sada. Ovo drvo se nalazi iznad samih moštiju Svetog Nektarija u okviru crkve I kažu da je sveto. Monahinja Filoteja mi je pričala zato što šišarke koje padnu ona daje ljudima, ako padne šišarka ispred nekog čoveka, možete uzmi da je ponese sa sobom, bilo šta, ne sme ništa da se kida sa drveta, ali ako nešto padne, može da se uzme I ponese kući I sve, bilo šta da je šišarka ili bilo šta drvo, neko parče drveta, čovjek može da ponese kući, da stavi na bolesno mesto I da leči sebe na taj način, jer se smatra da je sveto I čudnovato I da mnogo pomaže. Mene ovo drvo, mogu da vam kažem, fascinira. Ja bih mogla da ga gledam ili snimam celog dana. Mislim, ne znam da li neko to uopšte može da razume, možda jedino ko je bio u manastiru, ali pogledajte te grane, jer ovo je sve kamenito I pusto okolo. Ovo je drvo posadio Sveti Nektarije I on je posadio preko 5000 drveća na ostrvu. I ovo je jedno koje, on je baš želao tu da se sahrani ispod ovog drveta I evo ovde u okviru ispod baš drveta su njegove svete mošti I tu ljudi dolaze, mole se, tu je I voda. Eto, tu se nalaze sada ovde u ulazu, to je sveto ulje, ovo je sveto ulje, odatle može I da se uzme, sveto ulje Svetog Nektarija, jer odmah iza ulja su njegove mošti. su mošti Svetog Nektarija u domu crkvi. Evo tamo ta vrata, pravo, vrata koja vidite otvorena, to je ta moja soba Svetog Nektarija. a je bistvo že kjer se zgodnje smo rekli, to škjer leško, dok spodrike ojke ga pnevati nikaj, što što naravno ni palda, imam še nisko,